Cing untung di belangnya euy. Ini euy. Capek anjing. Sarua ini euy. Sia anjing make sendal aing make sepatu buat berat. Berat. Anjing berat capek aing masih. Tapi berarti selalu pada sampo anjing. Mana? Tadi Aslina. asli. Ayo atuh. Coba di Ayo. ngabok aya nu buana. Wah. Ayo lah. Ayo atuh. Tadi gerak dulu. Dulu. Anjing, euy. Halenya oh. Heeh, anjing loba euy. Mau lah. Ayo lah. Nah, Bisa buka. wah, euy. Ini Ayo, wah. pada. Yuk, berat lah. Yuk. Balik. Ayo, berat anjing. Heeh, anjing. Ayo lah. Ayo. Anjing. Berat. Heeh, anjing. Ini, saya euy. Lah, bukan nyung putri lah. Baik. Baik lah, ayo. Kantor kapan lah istilah itu di teang iya teh panen gedung deui bahan hareup ya namanya teh cing naon monyet anjing sae jangan campur Anjay.